Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla maqilla amataq llaqtanchikpa waqankichik wawqillaykuna pallaykuna kayna charaykamuchkanchik Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 17 abril killa 17 abril killapiña horanchikpas 8:08 de la noche punchawpis apurawman illakullachkan wawqillaykuna pallaykuna manariki pampachakuspa ña cosechapiña ña papa allanaña ña riki wawqillaykuna pallaykuna kawsaykuna huqarinaña tarikullan hinaptinqa ya de una vez tarikuq wawqillaykuna pallaykuna llamkayman churakunanchik yanqataq papachallanchik ismurullanman anki hawapi kaqqa hawkachikakunqa sara wakiqkunaqa pero allpaman chukaqkunaqa principalmente papa y chayna wakiq kawsaykuna hina pampapi pampaman haypaq por ejemplo arvejas pampaman haypan chayqa wiñapakaramunqa wiñarirunqamiki parachakuna wichirimuchkan mana saqiwayninchikta munachkanchu riki kay clima nisqan pero nichkantaq wawqillaykuna pallaykuna Senami kaqariki willakuy desde Senami wawqillaykuna pallaykuna ñas riki kay semanata kay hamuq semanata qallaykunqaña lasta qasa qasas qallakuykunqaña kay hamuq semanata chaynata niwachkanchik director regional de Servicio Nacional Meteorología y Hidrología del Perú Sename semanataqa ñam qasaña qallakuykunqa nispa o sea kay semanallaña riki seguramente kay punchawkuna chiri apakamunqa masta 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 chaymantaqa qasaña riki yaykuykamullanqa incluso niwachkanchikña chaynaqa kay punchawkama riki kawsayniyuqkuna hatallinanchik kawsayta 25 de abril o sea paqarinta hina o sea kay semana riki huk semanallaña faltawachkanchik kay hamuq semanata kunankinata paqarinninta hinaqa ña qasa qasaykaramunqaña. Chaynata niwachkanchik porque seguro kay Senami qhawapayachkan altota ninrikari kay punchawkunapi parakuna chaytaqa chayarimuchkanraqmi pero chiripas yaykuykamuchkantaqma ninriki wawqillaykuna pallaykuna. Y kay semanapaq kay hamuq semanata o sea kay semana prácticamente kunan chayraq kay semana tukuchkanchik paqarin riki domingomantaqa musuq semanaña qallarinqa chiri yaykumunqa sapa tuta yapakamunqa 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 y kay 25 de abrilpaqqa qasaña a 0 grados riki chay qasananpaqqa riki wawqillaykuna pallaykuna niwachkanchik chaqaya temperaturas mínimas durante noches temporada de frío nispa chayna niwachkanchik por imaynanpi por niño costero pues wawqillaykuna pallaykuna niño costero si bien kay para hinalla compañawasunchik mana kayna siguistañachu sino pawa pawachata kunanqa kaqa chisipis chayaykamun kunanqa mana seguramente paqarin minchakuna chayna wichirimunqa chaymantaq mana chayna pawa pawata chayachamunqa para pero niwachkanchiktaq qasapas chayamuchkanña kay uralawmanta ñuqanchikmanqa kay surmantamiki kay anticiclón del Pacífico nisqanmi kay chirita apamuchkan wawqillaykuna pallaykuna. kay norte lawmanta kay centromanta chay quniri chayta riki tumpata qatichkan chay niño costero nisqanta. A ver kay norte lawmanqa hinallapas para siguikunqa imaynaya, pero niwachkanchik es influencia, intensidad moderada niwachkanchik kay qasata, influencia del niño costero. Y chayñata chay fenómeno del niño nisqan chay iskayninmi qhawapayawachkanchik wawqillaykuna paykuna. Chay niño costero puntamuchkan chay fenómeno del niñota riki. Chay niwachkanchik riki chirikunapas alto urqu lawmanqa chirichaykamuchkanmi. Ña nisyu para tumpata sosegachkanña ya 50% nisqallanñas. Incluso quinua, papa wakiqkunataqa afectaykurunmanpas niwachkanchik kay qasamanta wawqillaykuna pallaykuna rimarispa. Ñanaqa chaymi justo rimachkarqani kawsaykunata iskapachinaña nispa manaraq kay qasa nisyuta hapiramuchkaptin. Kay abril killa tukuchkanñamiki, kay semanallañamiki, huknin semanaraq kaytaq kachkan. Pero ña riki waqtakuykunña kay semanata ya 17 paqarin 18, 20 kamunqa, 20 mantaqa ya. Kay semana huknin semanataq killa ripukuchkanqaña, abril killa, mayuña qallakuykunqa, segundo maya, segundo domingo de mayo, prácticamente chaypaqqa chiri hawanpiña kananchik wawqillaykuna. Chaynata 1 de mayo, Día de los Trabajadores, chaykunapas kachkantaq. Pero kay climamanta rimachkanchik kaypiqa. Kay clima riki wawqillaykuna pallaykuna ña qasa yaqa hawa hawanchikpiña kachkan. Incluso altopas tumpata kichachakuchkanña, a veces puyuchaykamun, a veces kichakurun, a veces puyuchaykamun, chay hukaqninta riki kichakurunqa hinaspaqa qasa tiyaykamunqa. Chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna kay vía Los Libertadores mallay mama kay altura rancha chaypi riki múltiple choque nin. Chay musuq chay empresa, musuq empresami chay 15 pa qhipanta 22 yaykurun. Chay chocaron, huk chocaron, mamallay mama. Chay empresa 22 chocaron, Hyundaiwan chocaron, camionwan chocaron. Paradero Chancho Qocha chaypi kay ranchapi Vía Los Libertadores nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Aunque mana runaqtaqa sasachakuyman apanchu, si carrokuna riki lliw taqñupakurun, taqñupakurun, lliw taqñurullanku carrochakunata riki wawqillaykuna pallaykuna chay chocaspa. Kaypi kachkan a ver un poco de video, ajá, kay videota qhawachaykusunchik imaynas kasqa kay choque de a ver, chay churaykusunchik, wiñachaykusunchik masta kayta. Ahí está. Ajay kaynam chay choque karusqa. Ahí está, hay camión. Huk taxa camionchawan, hatun camión. Qhipanpiñataq kachkan, oh, ñawpaq chanta waka ruta 22 pata nishuta chocarusqa. Akpiqa menosllaña huk iskay pasajeroyuqllañachá. Empresa Luz del Sur niqta amik sutinta churaron waqay qhipanpi. Kaynata matiramusqa qhipanman waqay kaypi. Aynata kaqay kay múltiple choque. Camión, un Hyundai y Luz del Sur chay empresakuna chocarusqa. A ver si tenemos audio. A ver, audio ta. Ahora este la ha detenido. A ver, a ver. Acá, choque, accidente, saliendo de Ayacucho. Kay, ¿cuántos carros? Hay 4 carros prácticamente. Kaypi kay hatun Volvo camión kachkan, kaypi huk, kay lawpi huk, múltiple choque, pues wawqillaykuna. Acá kay primer choque. Qhipaman wakipipas chocarusqataq huk. Y kay wakiqkunaqa Por eso lo ha detenido. Chaynam wawqillaykuna pallaykuna riki kay lanchapi amaya chocaychikchu wiraquchakuna qhawakuychikyá imaynam apuramanqa richkankichikqa chocanarikustin chocanarikustinqa chayqa valinchuma ya qhawakuspa qhawakuspaya puriychik imam chaynataqa ruwankichik wiraquchakuna. Bien wawqillaykuna pallaykuna ma rimari riki kay programallanchikpi. Sigue la toma de la Universidad Nacional San Cristóbal de Huamanga. Wawqillaykuna pallaykuna mana susigachkanraqchu, mana hawkayachkanraqchu hinaspa kay plantón nisqantapas ruraykullanku local Higuera. A ver, kaypi niyan local Higuera, ahí está algunos estudiantes imata protestachkankuchik aslla riki aslla. Wakiqchiki local módulos nisqanpi wakiñata wakpi wakiqchiki uraypi chayna riki grupo grupo rakinachakuykus reclamakuchkanku riki wawqillaykuna pallay uñakuna nispa. Escuela de vagos, bueno, son comentarios wawqillaykuna pallaykuna. Policiakunapas dirigichkan tránsitota yanqataq warmakunata saru imarullanmanpas kay carroyuqkuna. Muy buenas tardes a nuestros seguidores de Dilo Forte Ayacucho. Nos encontramos. Ay, wakpi, bueno, montonakusqankumanta rakinakurunku, ¿qué habrá pasado? La Plaza Mayor, debido a Kay lawpiñamiki kay plaza piñam quynakuchkanku, ya está, sigue. Wichqasqa kachkan local, wawqillaykuna local de la universidad, local Higuera muaqarik sutin. Local Higuera. Imaynanpitaq local Higuera ukupim kachkan. A través de esta resolución 1848. Entonces, debemos, kaypi uyarikusunchik kay como director general de administración, en mérito a esta resolución, y además, el estatuto, este nuevo estatuto, ¿no?, que está vigente aquí en nuestra universidad, no es un nuevo, es la reforma que ha sufrido el estatuto. Dentro de las atribuciones del Consejo Universitario, en el artículo 261, numeral 11, dice nombrar al secretario general y al director general de administración a propuesta del rector. Entonces, tenemos que cumplir, señores estudiantes, ¿no?, este mandato legal, ¿no?, para que la salida del, a pesar de que ya está la carta de renuncia del debe materializarse a través de una resolución de Consejo Universitario, porque es este órgano de gobierno el que lo designó a través de esta resolución 1848. Entonces, bueno, kaypi riki kay seguramente rector rimachkan riki kay ancho kay paro toma de local o paro estudiantil ruwasqanku chay leykunata riki lichkan chayna wawqillaykuna pallaykuna. Pero ña ninchikña warmakuna imata mañachkan un buen salón, chayta mañakuchkan un buen salón con las condiciones adecuadas. Nichkanchik hasta auditoriokunapis claseta ruranku, auditorioqa riki especial conferenciakuna, capacitacionkuna chay ruwanallapaqmiki, manamiki auditorioqa salonchu. Mana chayllachu, almacenkunapi incluso chay punta laqla wasikunapis ruwachkanku y chayqa puntamanta hamurqa chay mana solución kachkanchu. Kay kunankamapas kay universidadpi riki wawqillaykuna pallaykuna chaytaraq qhawariykusunchik. Incluso wawqillaykuna pallaykuna ña karunña renuncia, primera renuncia ña riki director general de administración de la UNCH renunciaykurunña kay tayta Edmundo Esquivel. Paytami nichkarqaku renunciananmi, renunciananmi nispa, chaynaqa Edmundo Esquivel Vila ña renunciarunña. Faltachkan hukllanña, huknin faltachkanraq chay renuncianqa. Kay renunciawan mana solucionakutin seguran paqarinkuna renunciachkanqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Kayta ya debemos Debemos Hina kaypi materializar la renuncia upallachaykachispa ante el hinalla doctor Esquivel qhawachkasunchik para kay emitir la resolución. punkunta. Ahí está. Entonces ya tenemos una renuncia, wawqillaykuna, pallaykuna. La primera renuncia de Edmundo Esquivel Vila. Incluso riki nin paymi chay qullqita mana gastayta atispan más de 3 millonesta kutiykachin kay 2025 nispami. Mana riki kay municipalidad, municipal nichkani kay universidad mana riki chay 100% nisqantachu chay presupuestonta qayna wata 2025 pi gastasqa. Municipionchikkuna, municipionchikkuna mayoría kutiykachin riki wawqillaykuna, pallaykuna, empezando de municipal distritales Vinchos. Igual kay universidad chaqaya más de 3 millonesta kutiykachinman kasqa mana riki gastayta atirqachu, seguramente al 80 o haykallaman yayparqa chay qullqi gastayninku 80% posiblemente mana chayta partichata revisaykuranichu, pero 80 o menos de 80% tachi gastaykurqa. Y chay qullqiqa kutikunmi, kutikun yanqa en vez de kayna kutiykachinankutaqa chay qullqita destinaykunman karqa, aunque sea chay salonkuna allichayllapipas. Salonkunata allichaykachinmanku karqa riki, refacción de muebles, inmuebles, aunque sea allinmi chay punta localkunata condicionaykunman, pero condicionaykuchunkuyá. Una repintadita, carpetakunata, mobiliariota allichayqa, entonces ya pues warmakuna chaqaya solucionachkanchikmi hasta salonnikichikkuna ruwananchikkama nispa consuelaykunman, sería pasable. Chay qullqi yanqa kutin wawqillaykuna, pallaykuna, qayna wata chay mana gastasqan qullqi yanqa kutin. Chaynallataq wawqillaykuna, pallaykuna, kaymanta a ver kachkarqa más ampliamente rimanapaq, pero ankayllachusmi si kayllam ña riki kaq kay toma de local nisqan qawachkanchik, local Higuera wichqarayachkan punkunpi policiakuna sayakachachkan, no, aquí no hay nada pues, ¿no? Kay waqtankunapi estudiantekunañataq riki vigilachkanku, cuidachkanku. Wawqillaykuna, pallaykuna, no hay atención prácticamente, no hay atención. Ahí está, continuamos. Punku wichqasqapiqa atendichkasqachus disimulawchalla, no sé. A ver, a ver. Si punku kichakun, wichqakuntaq punku. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, chaynam pasakuchkan kay toma de local estudiantil. Mana chayllachu kay Huamangapi problema, mana estudiantekunallawanchu kay problemapas kachkasqataq. Kay Dirección Regional de Transporte nisqanpi breveteta riki qunku. Chay brevetes riki wawqillaykuna, pallaykuna kanman kasqa rantipaq. Pipas maypas brevete munaqa rantichawaqsi riki con 200 o 1500 según riki precio. Según chayllaraq qallariqpaq chiki 200 ima haykaya chay revalidación haykaya según riki cobrachakuqku entre 200 wakiqta 500 wakiq 800 wakiq 1000 wakiq 1500 hasta 1500 mínimo 200 soles y 1500 chayna kasqa. Ichaqaya wawqillaykuna pallaykuna kay brevete rantikuqkunata kunan interveniykun wawqillaykuna pallaykuna. 15 wasita chay brevete rantikuqkunapata intervenirunku kay Ayacuchopi chay mega operativo nisqanta ruraspa. Sutintañataq churaykunku los chuecos del transporte, mamallay, mama ima sutichayqa chuecos de transportera. Chaypi nichkan arí licencia de conducir nisqanta riki uchkaniku nispa de manera irregular, o sea rantikuspaya rantikuspa mana chayqa riki normalñachu wawqillaykuna pallaykuna. Manaña normalñachu. Oh, kaypi chaqa detenirusqaku pikunatan chay transportepi llamkaqkunata. Héctor Alcides Reyes Salcedo, chaynallataq Edmigio Oswaldo Cuti Huamán, chaynallataq funcionarios Diógenes Guerrero Soto, Wilfredo Vilches Quispe, Alberto Ubelluz Mejía, José Jaime Guevara Ochoa, Diógenes Loaiza García y Cliver Richard Alarcón Arango. Uf, toda una mafia. Llapachallan oficinapi kay área brevetespi kaqkunachusmi kaypiqa involucrasqa kachkasqa wawqillaykuna pallaykuna. Paykunapa wasinta yachay 15 wasita taqwichakurunku, por delito de cohecho pasivo propio y cohecho pasivo genérico y tráfico de influencias. Mallay mama. Yaqay nichkanchik para pagawayku 200 o 300 o 500, 800 según riki qullqin kasqan o mana qullqin kasqan qawaykuspan según categoría, porque kay brevetepa riki por categorías wawqillaykuna pallaykuna. Según chay categoriaman hina riki chay cobrakunman karqa tanto te vale, tanto te cuesta nispa chaynapiraq riki chay llapa mercadería rantikuq hinaraq. Machu mercadería rantikuqkuna mercadopi kaqkunaya. Kaypim kachkan, kaypim kachkan, tanta, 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 tanto te queda, tanto te cuesta, un solcito nomás, pancito, nispa rantikuq, aunque mana tantataqa chayta rantikunkuchu, sino huk productokunata riki, pero yaqa chay hinaya. Incluso tenía jaladores, mamallay mama, jaladorkunapas kasqaraq, imaynam jaladorkuna manachum wantaman o quinoaman utaq waka naman kay yunkaman riyta munanki hinaptin chay punkunpi ¿dónde vas? ¿Dónde vas? Tal, tal, tal nispan qayachkanku. Limapis igual paraderokunapi jaladorkuna kan rikaw. Pasa, pasa aquí, sube, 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 sube nispa jalador, esos jaladores paykuna seguramente kay Héctor Alcides Reyes y Edmigio Oswaldo Cuti Huamán wawqillaykuna paykuna. Aquí está justamente kaqay kaypi kachkan. Kayna riki chay oficina kachkan, oficina proceso. Kaypi kachkan ingreso, pago de tarifas, logística y chaymantaqa riki chay evaluación. Chay evaluación tukurun tinqa ya licencia, chayna kachkan kay proceso regular. Ya. Proceso regular. Y rin ingreso chaypi riki tapukunki hinaspaqa chaymantaqa paganaykim kaykuna wakuna ya pagaykunki chay tasas nisqanta, chaymanta pasasunki chay logística nisqanman, chaypi riki qhawarisunki hinaspaqa chay evaluación, chay examen, famoso examen ya, examen de manejo. Evaluación, chay evaluacionpi aprobaptikiqa licenciayki quykusun, mana aproba mana. Pero kay organización criminal nisqanpiqa mana chay funcionasqachu kaqay kay evaluadores kaqay Guerrero Soto, Vilches Quispe, Ubillos Mejía, Guevara Ochoa, Loaiza García, Alarcón Arango, paykuna wawqillaykuna pallaykuna kasqa chay evaluadores paykunapaq chay qullqita cobrakuqku. Incluso ahí está los jaladores intermediarios, Héctor Reyes y Emigio Cute, kaypi kachkan. Chaytam chay operativo nisqanta rurasqaku. Primero chay yaykunapaq jaladorkuna llamk'an riki, jaladorkuna llamk'an hinaspa qayan riki, licenciata munankichu ya, tanto te cuesta, tanto te vale, A1 tanto, A2 tanto, privado o particular tanto, servicio público tanto nispa chiki wawqillaykuna paykuna jaladorkunaqa. Hinaspañataq riki chay en vez de chay tasa de frente paganaykita riki pagachisunki napi riki kay pagachisunki riki kay wiraquchakunapaq qullqita riki propinata. Y ahí está la organización sumaqchata kaypi dibujarusqaku riki wawqillaykuna kay último chapi kachkan licencia, el otorgamiento de licencia. Pero de manera irregular riki qullqiqa ayka qullqita llapanku riki kay áreapi llamk'aqkuna lliw rantikusqaku chayta musyarachikunku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari kay mamalla ya kutirisunchik kaymanña. Ma rimari mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu willakuy, mana chayllachu willakuy accidente mallay mama accidentepas kachkantaq accidente de tránsito mana riki pisichkanchu siempre wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu sino accidentes de ima ninkun chay bueno mananchik accidente nispanchik qaqatas wichiykunman kasqa nin wawqillaykuna pallaykuna chaypaq kay fotota hurquykusunchik nispan wichi este wañukunman kasqa. Chay wichiykuspa wañukunman kasqa. A ver, vamos a escuchar un poco de audio. Dale, dale. Ya llega, ya llega. Mejor kayta churaykusunchik, chaykuyanchik. Kaypi kay audiota uyariykusunchik. Kay universidad dejaykusunchikña. Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna, waqaya ukumantamiki hurqunakamuchkanku ayataña wataruspa chaqnaruspa hurqumuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Yawyuspi kay pasakun, Yawyuspi riki pareja riki carrompi o motonpi wichiykunman karqa riki carro qaqa chaypi riki allquchanpas wawqillaykuna pallaykuna cuidanman kasqa. Iskay punchaw kay huknintaqa hurquramusqakuña kaqa huktaq chayraq hurqumuchkanku. Waska waqay iskaynin iskaynin waqay iskaynin waskakunan watanakuspa wawqillaykuna pallaykuna hurquramunku. Oye, este, oye, espérate, espérate, Aguanta ahí. para jalarlo. ¡Aguanta! La moto. No, ahí estaba su perrito. Esperen allá, por favor, señores. Circulen, circulen niykurun kunatapas hawaqkunatapas. Ari kayna pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna allquchanpas ladullanpis mana suchuspan tiyanman kasqa. Kay qaqata carron riki chay vehículo nin kaypiqa mana carro ninchu, vehículo seguramente moto imalla qaqata ripukunman karqa kay distrito Huantán nisqanpi wak Yawyus kay Huancayuman hamunapi kay 15 de abril nisqantarqa hayninparqa. Kunanqa 17piña kachkan qayna punchaw 16 hayninparqa chay pasakururqa. Chaypi wañukun riki Elizabeth Caro Blas, Jorge Cabezas Balbín, mayordomos del Carnaval Huantán 2026, mallay mama. Allquchan tinrisqa, allquchanqa kawsasqalla kasqa. Chaysi riki chay qaqapi allquchan awllakunman kasqa riki iskay punchaw, iskay punchawmantaña tarinku wawqillaykuna pallaykuna chayayata iskay punchawmantan tallinku, tarinku. Kayqa riki por falta de atención médica nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna por falta de auxilio wañukullarqaku sichum chay ratolla chay ratolla auxilianmanku karqa hinaptinqa quizapis mana wañukunmanchu karqa. Auxilianallamantapas quizá kay wañukuy riki karun wawqichallay panichallay. Rimari riki kay programallanchikpi mas rimari. Chaynallataq kay noticias nacionales nisqanmanta rimaptinchik. Kay Chilepis kachkan tumpa atipanakuy o kay migrantikunawan migrantes ilegales imaynanpi porque gobierno Chiles niykurun llapa chay mana papelniyuqkunata llaqtanman qariyasunchik nispa. Chaypa sutin expulsión de ciudadanos. Runakuna qariyay, runakuna qarquy, qarqumuchkansi Chilemanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero anunciasqallaraq mana oficialraqchu, pero chaysi riki ya pachak policiakunata dron nintinta mandaykunku lindaman, si bien es cierto ña lindata riki wawqillaykuna pallaykuna Chile partemantaqa sanqata ruwakuchkankuña, pero manaraqmi tukusqaraqchu kachkan. Chaysi riki chay hanan lawkunapi seguramente hana kuchunkunapi campuraq kachkan, libraq kachkan, chaysi chay drontawan mandaykunku. Chay dron, chay policía chaysi riki cuidanqa chay lindata yaykumuqkunata watuchananpaq. Seguramente wakiqkuna kanku mayor parte venezolanos, wakiq colombianos, centroamericanos, chayna kachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y quizás su peruanopas huk iskaypas kachkanpas, riki porque peruano masinchikkunapas siempre Chileman riqkunaq kachkanmi. Ay, chayna kachkan riki wawqillaykuna atipanakuyman seguramente más amplio kanqa paqarinpaq minchakunapaq Chile chay llapa runakunata qhariyayta qallaykuptinña. Porque Chileqa simplemente anunciallas anunciaykun riki ya qhariyasunchikmi chay mana papelniyuqkunata nispa. Chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna Indecopi, cuidado Indecopi wawqillaykuna pallaykuna Indecopi niykurun 43 waranqa lata de leche condensada Permalat, leche condensada Permalat. Chayta riku wawqillaykuna pallaykuna kutichikunku imaynanpi porque chay leche condensada Permalat se mana riki allin lecheñachu. Chaqa nichkan 43 waranqa hayka kaqachiki chayqa kakun 43 waranqa kaspaqa chay leche condensada chay pipucha riki lechecha chayta riki wawqillaykuna pallaykuna chay comunicado lluqsiykamurqa kay 7 de abril nisqantaraq del Instituto Nacional Defensa Competencia y Protección Protección Propiedad Intelectual Indecopi chay Lactatis Perú SA chaypi riki kay lote número 892-8 chaypi tarirunku mala calidad wawqillaykuna pallaykuna y chay lotepi riki fabricaykunmanku karqa 43.944 unidades de leche condensada semidescremada de 395 gramos marca Permalat. Chay Permalat se wawqillaykuna pallaykuna chay lote 892 nisqantaqa mana upyanachu kutiykachina riki wawqillaykuna kutiykachis cambiaykachikuna porque ña chay nichkan chayta consumirunki hinaspaqa chay karunmansi indigestión utaq riki intoxicación nispa niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Porque chaypis murku murkuña kachkan chaypis facilta riqsinki murku murkuñas kachkanman chay leche. Hinaptin chayqa nichkan proceso de solidificación chay murku murku ninanmi chay. Y chaymi niwachkanchik riki mana mikunapaq valinchu, cuidado, cuidado, dañarusunkimanmi, dañarusunki yanqataq, yanqataq amam chay leche marca imam kasqa Permalat, marca Permalat, leche condensada chayta ama upyankichu kay lote número 898, mana llapachanchu sino kay lotella riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi chay mala calidad nisqanta tarirunku ya kuwaqakuchkaqtaña chay murku murkutaña chaypitaq riki kay empresa Lactatis Perú paykuna riki musyarunku antes musyarunku nin pero igual mercadopiña kachkarqa wakinqa ya aypusqaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, pero igual ñuqanchikkunapas qunqayta riki chay escaparamuman chayninta maynintapas aunque suchurachiptinkupas siempre pues malos negociantes, malos comerciantes wawqillaykuna pallaykuna kachkankutaq. Ya chayñata riki chaynallataq tía María wawqillaykuna pallaykuna gobierno riki anulaykun permisota de tía María nisqanta wawqillaykuna pallaykuna mama tía Mariata tianchik Mariata. Ma chayqa empresa minera tía María chayta riki wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno de tayta Jeri chay violinista Jeri riki llamkakuychikña nispa autorizaykura chay autorizacionta riki wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno kay actual gobierno riki kitaykullan. Y chaymi kay desde Sociedad Nacional Minería, Petróleo, paykuna nichkan representante, atrás representante Carlos Galvez, chay permiso autorizasqanku anulayqa valinchuqaya, empresakuna malta qawasunchik, empresas extranjeras manaña invertiyta munanqakuñachu kay Perú llaqtanchikpi nispa riki. Pero ñuqamantaqa wawqillaykuna allinmi chay anulaykuyninkum, pero aunque kaymanta nin ima nispataq chay ministro, ministro riki nin, ministra, viceministra de Minas Mayra Figueroa riki nin, mana ñuqaykuqa anularunikuchu chay permisontaq paqwaychatachu nin. O sea, kunan wata ña autorizasqaña kasqa riki llamkanankupaq. Entonces chay autorizacionllatas, chay permisollatas anulaykunkuqa. Mana chay concesiontachu, pero kaypi kay Carlos Galvez riki imaynama chay concesiontaq anulanqaqa nispa qiwiykunñay wawqillaykuna pallaykuna. qiwiykunña kay wiraqucha, chay concesiontam anularon nispa, pero na viceministra nin manam concesiontaqa anulanikuchu, solamente anulaykunikuqa chay permisollantam porque iskaymi kachkan observación. Haykapitaq chay llamkayta qallarinqaku, imaymantaq chay hachankuta wischunqaku, chay relavem chay mineriapi riki chay hachanku. Chay relave nisqanta maymanta wischunqaku, chaymi mana sumaq rurasqachu kasqa y chayta sumaqta ruraykunankukamam riki ya chay anulaykunchik nin riki kay kunan llamkay qallarinankuta nin. Solamente llamkay qallarinallankutaya, porque chay tía Mariatami chay José ri alabakuchkarqa riki masmi chay minamanta qullqi yaykumunqa canon minero nispa riki. Pero chay permisota anulaykun, pero arquipeñokunaqa mana munanchu kay empresa minera chay alto urqunkupi chay ña chay yaku ñawipi funcionananta. Mana munankuchu wawqillaykuna palaykuna. Chay Schroeter Perú Corporation chaymiki chayta riki llamkayta munachkan riki. Ay, pero kaypi nichkan iskayllam kachkan sobre plano y cronograma. Chay planomanta rimaspaqa maypi chay hachanku wischuna chayña chay cronograma chayta mana sumaqta churaykamusqaku, chayta churaykamunqaku hinaptinqa kaqlla musuq permisota qusunchik kaq llamkay qallarinankupaq nispa. Unay unay wataña chay empresa mina riki samaykurun. Porque primero mana llaqta munarqachu, chaymanta gobierno riki sayapakuspan manam nirqa, porque incluso chayqa hamuchkan de tiempo de Ollanta, Ollantap tiemponmantaraq, chaypiraqmi karqa chay punta gobiernollawanraqmi, segundo gobierno Alanllawanraqmi karqa. Qunqa mana qunqa, qunqa mana qunqa, conga no va, conga si va, conga no va nispa. Chaynata tía María nispa, chay tía María no va, tía María se va, chayna kachkarqa wawqillaykuna palaykuna. Pero ya unay suña protestakunapas karqa kay y manam munanchikchu, incluso ñuqanchik ni mana mana imaynapim llamkananta dejaswanchik pagachunkuya riki chaninta y chaypi kaqkunaya kachun socio riki wawqillaykuna palaykuna hinaspa más del 50% yaykumuchun, pero manay chaynachu, solamente 2% chayllachik kay empresas mineras pagawanchik. Chilepiñataq 30%, aka Boliviapiñataq 50%, hasta 60%. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Balcazar kay huktapas suspendiykuntaq. Ari kayta mama Boluarteraq riki prometikurqa Fuerza Aéreaman, manachu nichkanchik llapa militarkunatam kay Boluarte riki rantirun, avionniykita rantipusayki, buquekita rantipusayki, patrullaykita rantipusayki nispa miki lliw rantirun llapa jefekunata, hinaspa chay jefekunapapas carros último modelota rantiykapuspa entregaykun y chay parte miki karqa, chaytam kay Jeriwan riki avanzachkarqaku. Hinaptinsi kay Fuerza Aéreapaq riki kay avionkunata chay F-16, casas F-16 nisqanta riki rantipunan kasqa mama Boluarte. Qayna watallamiki mama Boluarteta hurqurunku icha manachu, chaypi riki karqa chay proceso y chayta riki kunan punchaw mana firmankuchu. Kunan punchawsi riki wawqillaykuna kasqa riki plazo firmananpaq. Huñunakuykusqaku hinaptinsi chaypi suspendikun, suspendilla suspendikun kaypi nichkan no firmará nispañamiki, pero ya chaqaya Balcazar niykurun hamuq gobiernoña firmaspaqa firmachun o amapas manam ñuqaqa metikuniñachu chayman niykun. Pero kaypi nichkanku wakiqkuna rantichaykuspañam o firmaykuspañam dejaykunman karqa y hamuq gobiernoqa cumplillaña cumplinman karqa nispa. Pero kunan nichkan riki como ña ganaq hina kachkan kay Juntos por el Perú, hinaptin riki chayta qhawaykuspan pay nichkan, bueno, paykunamanña entregaykusunchik yanqañataq problema kachkanman nispa. Ya Juntos por el Perú parece kay Balcazar es parte de ese equipo, aunque serronista nisunchik, pero es parte de ese equipo, pues lapizchamantami kay Balcazar wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kunan chay wakin lapizkuna castillistakunami JP wan pasakun, lapizqa riki sapachallan quedaruspa ni cuputapas logranñachu. Kunan waq kunanpaq chayta qhawaykuspa riki mejor dejaykusunchik hamuq gobiernomanña. Hamuq gobiernoña rantispaqa rantichun o amapas firmachunpas nispa riki niykullan wawqillaykuna pallaykuna. Chay empresa Lockheed Martin nisqanwansi kunan punchaw firmananku kasqa, kunan viernes 17 de abril. Entonces ahí está, ninriki ñuqapa ñuqaqa manam presidente presidentichuma kani, yo soy solamente presidente transitorio o presidente encargado ninriki. Por lo tanto, como encargado ya kani mana riki responsabiliza kaymanchu nispa mana responsabilizakuyta munanchu wawqillaykuna panichallaykuna, aunque nin chay pasaq gobiernonchikkuna saqirqakuñam riki imakunatapas ya kayta ruwana wakta rurana nispa, y justamente dejaykurqaku kunan punchaw chay firmanankupaq, y pay riki nin manam firmaykusunchu porque ñuqanchik kanchik gobierno transitorio nispalla. Pero ña especialistakuna tumpata qiwikachachkankuña wawqillaykuna pallaykuna, incluso ninriki Estados Unidosmi kunanqa wiksumpata qawawasunchik mana chay avionninta rantisqanchikrayku nispa chay Bernie Navarro riki nin, manam chayqa riki ñamki planificasqaña karqa hinaspa imaynama mana firmanchu nispa riki. Imaynam chay Estados Unidos obligawasunqa firma este rantiwanaykipuni rantiwanaykipuni. Claro, kay sichum rantisunchik hinatinqa gobierno de Estados Unidosman yaykunqa qullqi riki chay impuesto wawqillaykuna pallaykuna. Gobiernoman yaykunqa qullqi, qullqimantaqa Estados Unidos riki wañuchkanña wawqillaykuna pallaykuna, porque mana qullqiyuqmi kachkan kunan Estados Unidos. Entonces, pero ñuqamantaqa allinmi chay mana rantinin wawqillaykuna pallaykuna, porque rantinman karqa hinaptinqa Chilepas ñuqapas rantisaq nispañas nichkanman kasqa. Pero chaykuna riki imaninkum chayta carrera armamentista. Chayman kayman Boluarte haykuykuwarqanchik carrera armamentista nisqanman imataq chay. Kay chaqa nichkanchik llapa fuerzas armadas, policías navales, ejército. Chaytami rantirurqa qullqiwan, primero jefenkunata qullqiwan, chaymantañataq riki institucionnikichikpaq rantipusaykichik nispa riki fuerza aérea niykurqa avionniykichikta rantipusaykichik, navalpaq chay buquekichikta rantipusaykichik, buque de guerrata, policiakunapaq niyqa naykichikta chay Pinochituykichiktawan chayna patrullakunata rantipusaykichik nispa, chaynataq riki helicópterokunatapas rantipusaykichik nispa tukuyta ofrecekuspanmiki chay palaciopi tiyakurqa chay mama Boluarte. Chaynata riki kay parte elecciones chaymanta kachkan achka problema wawqillaykuna pallaykuna, imam pasakuchkan chay fraude nisqanmantam chay rimay kachkan. Kay empresa Gálaga niykurunña, yachasqanchik hina chay empresa Gálagamiki aypusqa riki o nisunchik kay ONPEman qumusqa llapa chay papelkunata riki chay firmananchikpaq. Entonces chay yachasqanchik hina riki mana llapan mesachu kichasqa karqa, wakillan kichasqa karqa, achka mesaraq riki mana kichasqa quedarusqa, incluso chaqay kachkan riki ausentismo, seguramente chay mana kichasqa mesakunapiwanña del 12%, mana 12%chu, sino 12 millones nichkanchikmi. 12 millones runakunas mana votasqachu riki wawqillaykuna pallaykuna kunan kay eleccionpi, solamente chay 27 millonesmanta 18 millonesña votarqa, chay 18 millonesmanta voto blancos nulos karqa más de 2 millones, casi 3 millones, no tengan 15 millonchalla wawqillaykuna pallaykuna votokuna kachkan, casi la mitad wawqillaykuna, casi la mitad, ya. Entonces chaymantami tumparqaku, hina chay punchawlla ONPE tumparqa, manam chay empresam responsable, chay empresam aypunan karqa, mana aypunchu nispa chay punchawchalla riki chay problema, hina chay domingotam qallaykurqa riki justamente chay mesakunata mana apuraman kichasqankurayku. Y kunanqa ña chay investigacionkuna puririchkan, hinaptin riki chay justamente chay empresario nirqa, bueno, investigacionllaraq puririchun, manam imatapas nima rimaymankuchu, chay investigación purisqanmi hinachiki yachakunqa pitaq huchayuq ñuqaykuchu icha ONPEchu nispa. Hinaptin kunanqa ña riki kay haypachkankuña riki kay ONPE huchayuq kasqanta, Hinaspa chay empresa Málaga cartata mandaykurun kaqay pronunciamiento hurquykamun hinaspa tumpaykun ONPEman. ONPEm huchayuqqa ñuqaykuqa puntualmi entregarqaniku, paykuna mana personalninta riki encargarqachu, paykuna mana riki chay aypuypi aguanakurqachu, dejarqurqaku, chaymi kaykuna pasakun nispa riki ONPEman tumpaykun wawqillaykuna panichallaykuna hinaspa nichkantaq mana chayllatachu nichkan sino nichkantaq naykutam chay sumaq llamkakuyniykutam hachacharun chay empresa Málagam huchayuq nispa ñuqaykuq puntual cumplido kaniku kunanqa chayta rectificakuchun ONPE porque ñuqaykupa chay sumaq llamkakuyniykutam hachacharun nispa niykurun wawqillaykuna panillaykuna chay fallas logísticas nisqanqa ONPEpa huchanmi manam ñuqaykupachu niykurun wawqillaykuna panillaykuna. Ya son fallas externas a nuestra empresa nichkanñam wawqillaykuna panillaykuna chay empresa Gálaga. Ya, pero wawqichallay panchallay ari mayqintay chay Criswanpas incluso kachkanman huk video ñariki las 5 de la mañana nisqantaqa listochallaña suyasqaku carropi chay empresa Málaga, claro, kikinkupas mana kikinkuchu sino subcontratista kasqa, chay subcontratistakunas listochallaña 5 de la mañana carro arrancasqaña suyasqaku, pero ONPE runakunas mana rikurisqachu mayman chayman aypunankupaqpas, wakiq chay ONPEkunaqa riki locallamanña pasakurqa hinaspa chayllapiña suyakurqaku riki. Imaynay chay coordinación karqa, está medio raro wawqillaykuna pallaykuna kaykuna riki. Chaynallataq kay parte de Renovación Popular paykuna riki kay Juntos por chaypas kachkantaq riki. Hinam chayqa pasakun. Renovación Popular se riki anulachichkan 4116 votos nisqanta. Chayñataq Fuerza Popular patapas anulachichkan 2 millones 800 2859 votos nisqanta. Kaqay nichkan riki incluso personal Renovación Popular presentaykunkuña riki 101 solicitud de anulación de mesas, 89 mesas anulasqa kachun Cajamarcapi nispa niykurun, ari Cajamarcapi riki perdichkan kay Aliaga wawqillaykuna panillaykuna, mayor parte todo JP, hinatin chaypi kay anulachichkanku chay votokunata wawqillaykuna panichallaykuna. Chayta dejarunqakuchu anulananta imaynaya kayqa manam valinchu ñuqaykun ganaranikuq nispa tukuyta ruraspa riki ganayta piensachkan wawqillaykuna paykuna incluso Fuerza Popular patapas. Seguramente chay quitar votota quitarachispa paykuna ganayta munan, paykunata chay primer lugarman churachikuyta munachkan, chaynapi chay votonkunawan kay tayta natariki Roberto Sánchezta perdichinanpaq riki, chaypas kachkan wawqillaykuna panillaykuna. Kunanqa voto a voto, voto anulachiypi richkan parte Renovación Popular y nañataq kay JP ñataq votonkuna valichiypitaq kachkan. Chaymiki chay famosos actas observadas rikakuchkan achkallay achka wawqillaykuna panillaykuna. Chayñata riki Ayacuchomanta ña ninchikña Ayacuchopi kaqay ña akllasqaña kay senador por región Humberto Morales, payqa riki ña yaykunqaña más de 6000 votos. Chayñata riki kay Maynay, Maynayñataq diputado igual chay JP manta casi 5000 votos. Y chayñataq riki kay mama Pilar igual JP manta casi 3000 votos, 2000, 3000 votos. Chayñataq kay namanta kay Cascuchamanta, Cascuchamanta Fishman Buitrón pay riki yaykun kaqay tawa ña kachkanña riki wawqillaykuna, kay tawa sutinchasqaña kachkan paykuna riki tanto senador, diputado riki nombrasqa kanqaku, kaypi mana gananchu chay tayta Carlos Rúa Carvajal nitaq gananchu chay mama Sari Medina. Votonku kaytaq kachkan pero qhipapiya kachkan. Sichun Casco gananman karqa hinaptin riki paykuna yaykunman karqa. Chullanchinakuspa chay votonku kasqanman o mana kasqanman hina. Pero igual chullachata hukchata riki Casco churanqa kay Ayacuchomanta como diputado, kay Freshman Buitrón pay riki rinqa como diputado. Chaynata nichkanku. Aunque kayqa riki solamente kay tanteaykunku especialistakuna riki sumaykunku yupaykunku de acuerdo votos hinaspa nichkanku aytaqa. ONPE oficializaspan riki ninqa ri paykunam paykunam ganaron y chayna chaynam oficializasqaña kanqa, pero igual paykuna ya seguro ganador yapas wawqillaykuna panichallaykuna, porque ña riki según kay votokunata yupasqankum hina chay totalizaykunku. Entonces ya paykunaqa listollaña suyakunqaku riki ñam ganarunchikña nispa. A menos ONPEpi imas pasakurunqa hinaptin chiki hukaqninpa voto imapas chinkarunqa chay chaypi chay chayllapi cambio karunman, pero ahí está ya casi ganadores wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynallataq chaynallataq kay problema kachkan hinalla chay punchawmantapacha primero chay actakuna o chay documentos electorales chay entregaypi chaymanta qallarichkan. Chay llapa documento de sufragio, documento de elecciones chayta riki mana puntualchu llapa mesaman aparqaku y mana lliw mesachu kichasqa karqa y chaynallataq riki imataq chay yupayta tukuruptinkuñataq yupayta tukuruptinkuñataq actakunata lliw wischukustin purisqaku llapa chay fichas nisqankunata llikistin chaynallataq chay cédulas nisqankunata tukuyta qawanchik kay punchawkunapi videokuna kachkan chaynallataq kachkantaq fotokuna denunciakuna chaykuna kachkan. Ya manaña chay elección horamantaña porque chay elección horapiqa yachanchik riki karqa Keikopa favorninpi incluso cédulas ña marcasqakunaña. Pero kunanqa chay yupay yupaypa qipantaña riki. Yupaypa qipantaña kayqa imataq pasakun achka qhawaqpis chay wischurunmanku kasqa chay actakunata actataña mana kayqa chay cedulastachu cédula de votación hukmiki chay marcanapaq mana chay sino chay actaqa riki llapa chay mesapi kaqkuna llapa personerontin yupayta tukuruspa riki firmaykunku ya acta sutiyuqta acta kaymi kay sufragiota tukuykuniku tanto runam votaykun tanto runam tal runapaq tal agrupacionpaq votaykusqa nispa conformidad ninku kaqay churaykunchik firmanchikta DNIninchikta nispa chay actataya wawqillaykuna pallaykuna. Incluso chaqay Willax nisqanpi chay denuncias periodísticas wawqillaykuna pallaykuna kachkan, incluso chay Beto Ortiz incluso chaqay actatam aparamuwanku ciudadanos nispa chay tawa paquitasqata, mana tawa actachu sino tawa paquitasqata. Wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina mesapi mesapi tiyaqkunaqa yachanchik kaynamiki chayqa manamiki chulla actallatachu ruranku sino copiantintamiki huknin actam rin policía militarkunapa aunque chaytaqa anulasqaña karqa pero igual rikuriykachimuchkarqaku huk original rinan ONPEman huk original rinan Jurado Nacional de Eleccionesman y chaynataq wakiq copiakunapas, ¿ya? Entonces chay papelkunaya chay actakuna ta wischukustin purisqaku kay ONPE wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypi nichkan encuentran cédulas de la ONPE en la basura días después. Incluso kaypi Beto Ortiz, chay Beto Ortizpa publicasqanta riki qhawaykusunchik, pay riki niykullarqa kaynata nispa. A ver, vamos a escuchar todavía wawqillaykuna pallaykuna. A ver, a ver. Botado a la basura nuestros votos. Con esto, señores, y estos no son papeluchos cualquiera. Estas son las cédulas de sufragio firmadas por los miembros de mesa y los personeros, una por una. Los votos están marcados. Una gravísima denuncia que demuestra que la ONPE ha tenido un manejo absolutamente negligente de estas elecciones. Que nosotros, nuestro equipo de producción, ha conseguido, gracias a la colaboración patriótica de dos ciudadanos que trajeron hasta nuestros estudios anoche lo que van a ver a continuación y que seguramente no van a poder creer como nos ha sucedido a nosotros. Quiero pedirle a las cámaras que nos muestren lo que hay en la mesa de conducción. Esto, señoras y señores, es la prueba de que la ONPE ha botado a la basura nuestros votos. Esto son 4 mesas de votación. El material electoral de 4 mesas de votación del distrito de Surco. Dentro de estas cajas se encuentran los sobres que tendrían que estar lacrados con los votos de 300 personas, 300 peruanos que el día domingo cumplieron con su deber cívico de ir a votar. ¿Y qué hizo la ONPE con sus votos? Los votó, pero con B grande, los votó a la basura. Anoche, cuando terminaba el programa, se acercaron 2 ciudadanos a buscarme, algo que puede ocurrir con frecuencia, pero lo que traían era gravísimo. Traían estas 4 cajas que habían encontrado tiradas en la basura en una esquina del distrito de Surquillo, a varios kilómetros de la mesa de votación. Y entonces la primera pregunta que salta es, ¿qué pasó con la cadena de custodia? ¿Qué pasó con las normas que la propia ONPE ha dictado para reglamentar el traslado, la custodia y la destrucción de las cédulas de sufragio escrutadas? Existe una norma muy puntual que establece los protocolos de lo que se debe hacer con los votos una vez que han sido contabilizados, escrutados y firmados por los miembros de mesa. Aquí, en cada una de estas cajas, está un sobre lacrado con los votos de ciudadanos que acudieron a cumplir su deber y que nadie puede tocar. Este material es sagrado. Este material se escruta, se lacra, se cierra y de acuerdo a la ley que el propio Piero Corvetto ha firmado el día 9 de mayo del 2025, una resolución jefatural. Con esto, señores, y estos no son papeluchos cualquiera, estas son las cédulas de sufragio firmadas por los miembros de mesa y los personeros, una por una. Los votos están marcados. Nosotros podríamos hacer el escrutinio nuevamente de las mesas. Podríamos quedarnos acá hasta mañana como se quedaron los miembros de mesa y contar cada uno de los votos que hay en estos sobres. Y podríamos compararlos con las actas que están publicadas en la página web de la ONPE para demostrar que, como dijimos desde el día lunes, esto es una farsa grotesca. ¿Cómo es posible que un ciudadano cualquiera tenga en su casa 4 cajas que contienen la voluntad popular de 1200 peruanos? 1200 peruanos que cumplieron con su deber, que hicieron cola, que esperaron durante horas por la incompetencia de esta misma ONPE. Ahora resulta que no sabemos si sus votos se habrán respetado o no. No sabemos si el conteo habrá sido el correcto o si lo que los miembros de mesa contaron, escrutaron y firmaron, al final es lo que se ha consignado, porque ¿cómo se puede verificar? Bueno, kaykamalla kay pata qhawarisunchik kay Betopa rimasqanta. Ah, no sé, medio raro wawqillaykuna pallaykuna kay asunto. Kay imaynamá kay Betopa nisqanpi hinapas chay actakunaqa chay cedulakunapas rikurinqaqa parquekunapi, basurakunapi, callekunapi, agenciakunapi, carrokunapi wischusqa. Mana hukchallachu, hukchalla kanman, ha sido negligencia de una persona, chay runa huchayuq, no, achka wawqillaykuna pallaykuna achka. Porque kay denunciakunaqa achka hawamanta hamuchkan, mana Limallamantachu, sino incluso kay regionkunamantapas. Medio raro, medio sospechoso wawqillaykuna pallaykuna kay asunto kachkan. Porque primero kaynamiki. Conocemos lo que es jefaturas wawqillaykuna pallaykuna. ONPE miki kachkan por jefaturas, manamiki ONPE sapallanchu, chullallachu, Uqami ari nispa encarganakuykuyllachu, sino es bajo responsabilidad. Kachkanmiki responsables de mesa, qanmi responsable que mesa 1, mesa 2, mesa 3, nispa umpita ninku. Igual, Jurado Nacional de Elecciones, aunque Jurado Nacional de Elecciones limpiakurunmanya, umpipam chayqa ñuqaykuqa simplemente ñuqaykuqa qhawaqllam kaniku ninmanya. O sea, somos simplemente observador. Imaynam karqa observadores internacionales, transparencia, etcétera, etcétera. Chaynalla kanmanmi. En cuanto a lo que es ONPE, si es bajo responsabilidad. Jefatura kaynami kachkan. Responsable de mesa, coordinadores de mesas, mesa A, mesa B, mesa y coordinadores de local. Coordinadores de local manta hamuchkan riki coordinadores subterritoriales, chay famosos chay ODPs, chay ODP kunamanta hamuchkan riki chay jefekuna más alto, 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 puro puro jefatura wawqillaykuna pallaykuna. Manami kaypiqa ni wischupakunankupaqpas. Imaynanpitaq kaykuna pasakunman karqa? Sí, es cierto, a veces quizás ONPEpi llamkaqkuna según chay yupay tukusqankuman hina ya ñuqa apachkasaq qanman qanmi ya qipan hamuqta recogemunki nispa dejayimaykunmanku karqa. Y chaynaspa quizá chay hukninqa manaña kutimurqañachu pasakunman karqa. Qipan chaskiq chayna pasachinman karqa mana llapanta suyaspan. Ya chay dejamuranimiki chay dejamusqayñachiki recogenqa nispa pasakunman karqa. Y chay puntariqpas kutimusaqmi nichkaramiki seguramente kutimunqa ya kayta apachkasaq nispa pasakunman karqa. Hinaptin último actakuna recogeq manaña kanmanñachu karqa. Pimantaq dejasaqku? Ya no hay coordinador ONPE, ya no hay policía, ya no hay ta suyapayasqankumanta puñukuna ya como tutaña, medianoche, la 1 de la mañana kunaña. Ya simplemente dejaykusunchik nispa, chay dejaykuspan recogikuchunkuña ya nispan pasakunmanku karqa. Podía haber sido eso. Pero pipataq responsabilidad personal del ONPE wawqillaykuna. Imaynama kay documentokunaqa achikyanqa pa mana achikyallachu achikyan, sino kaqa nichkan domingo apakurqa elecciones, lunes, martes, incluso hasta qayna punchawpas chaqay tarinku yaqa semanamantaña. Qayna punchaw juevesña kunan viernesñami. Tawa punchaw pichqa punchawmanta hinalla rikurimuchkan chay actakuna. Ay, kay huknin videotawan a ver qhawachaykusunchik, kaypipas kachkanchusmi. Chayna tarisqanku riki wawqillaykuna palaykuna, ahí está. A ver su audio. Idénticas. Mire, tiene incluso en la calle, en la basura. Desde la mesa, 50, 61, 9. Esta otra caja es otra idéntica, lacrada. En la basura, número 50, 62, 7. Y acá hay una tercera caja. Lacrada. Aparentemente no está abierta, está sellada. Con la número 50, 61, 8. ¿Qué le dice eso? Obviamente me dice que son documentos que pertenecen a la ONPE. Y acá hay tres. Ahí está su documento de la ONPE tirado en la basura. Kaqa yana bolsa panta kichaykuspa Cajas rikuchkanku yana bolsa Mire, waqay basurero, kay basurero waqtanpi kachkan. Waqay basurero, basura. Chaymi nichkani seguramente ñuqa pensamientoymi hina nichkani seguramente kay pasakurqa nispa yapaykusun. Kachkanmi responsables de mesa, coordinadores, coordinador 1, 2, chayna coordinadorkuna kachkanriki, wawqillaykuna palaykuna watanasqallam chay ONPEpiqa. Manamiki por encargaturachu, sino bajo responsabilidad. Qanmi encargakunki mesa tal, local tal, chaynami llaqtanchikkunapas manam chullallachu local, sino coordinador de local. Kay Huamangamanta rimas hayka coordinador chik umpiq kakurqa sapa local, pero wawqillaykuna pallaykuna. Incluso achkasu kaptinqa coordinadores por pabellones, pabellonninpaq sapa pabellón paymi responsable kay pabellonwanqa nispami. Entonces chay yupaypi seguramente como 6 de la tarde tukurqa riki kay na kay elecciones iskay horata hina demoranku yupayta, ¿ya? 7, 8 de la noche, wakinqa riki 9 de la noche, 10 según apuraman o allimanta yupasqankuman hina chay anotakunku riki actakunata. Entonces, a partir de las 8 de la noche, chay primerochata chaskiqninqa riki ya kayta primero apachkasan nispa, kutimusaq nispa pasakunman karqa, hinaspa manaña kutimurqañachu. Wakiqkunatam chaskiykuspayki apamunki, cuidachkanki, aparuspay kutimusaq nispa deqaykunman karqa, hinaspa chay qipannin deqasqanñataq ya chaskiykurqa riki wakiq mesakunaman hinaspa apachkasaq ñuqapas kayta kunallanmi kutimunqa encargado nispa pasakunman karqa, kutimun y manaña riki chay huknin puntaqa riki seguramente demoraron riki entregaypi, colacho karqa imaya karqa hinaspa ya chay hukninmiki dejamurqanimiki payñachiki recogenqa nispan manaña kutinmanñachu karqa chay qipan qatiqpas ya chay mesata chay localta abandonaruspan ripukamunmanku karqa, porque ñuqamantaqa manachusmi kay wischuqkunaqa hina coordinadores de OMPIchu kanman karqa o coordinadores local de mesa o ima sutiyuqpas. Ñuqamantaqa manachu, sino kaytaq wischuykunku como manaña karqañachu responsable de OMPI, ña Jurado Nacional de Elecciones riki chay tukuyku hinatin qhawakachakusqanmanta ya cinakuq hina pasakunku puñuyña apin riki 8, 9 de la noche ya carro kanqaña mejor ripukusqaña ya basta qhawaykusqa nispa riki ripukunmanku karqa. Entonces kay llapan documentotaqa personal OMPI recoginan. Manaña kanñachu, claro, por quizás policiakunaqa riki hinallapas, ya huk chuya chay localpi kaqkunapas suyapayanqaku chay OMPIpa Santa Ganante hinaspa ya aparikuspan ya imatam wasiyman apasan nispa basuraman wischuykuspa pasakurqaku. Entonces, ¿quién responsabiliza? Pimantaq responsabilizasunchik wawqilla? Primero, a los coordinadores de mesa y de local wawqilla, paykunam chay huchayuq. Y segunda, a los miembros de mesa, porque chayqa mesapa numeronwan kachkan, chay mesapi tiyaqkuna pitaq tiyarqa sutin sutin kachkan. Paykuna wawqillaykuna paykuna chayta contestananku, imaynanpitaq chay actakuna wischusqa rikurin callekunapi. Medio raro, medio sospechoso wawqillaykuna, ahí está. Actas hasta en taxis. Bueno, kay taxikunapa actakunataqa contestaswanraqmi imaynanpi, porque seguramente mana chay OMPIpaqqa ni Jurado Nacional de Eleccionespapas kanchu carro propio. Entonces taxita qayaykurqaku, ya taxi apapakuwayá nispa, taxitakunañataq riki apapakunku, como quieren ganarse par centavitos. Normal riki apapakunku. Pero incluso kachkan huk denuncia wawqillaykuna pallaykuna denuncia de un taxista, ahí está, justamente kaypi. Taxista wawqillaykuna pallaykuna nin, ñuqayku aparqaniku, mana chaychu chay problema kachkan, aquí tenemos el otro problema, ahí está. Taxistas apapakusqa contrataykusqaku 200 solista pagasqayki, 200 soles, 260 ta pagasqayki, desde las 7 de la noche kay actakuna apaypi yanapawankiku chaskistin astanku riki, hasta la 1 de la mañana. Ya 1 de la mañana kama ya tukurunqaku chiki yupayta hinaptinqa riki ya chay tukurunqa nispa, pero chay materialtas astasqa hasta las 4:30 de la mañana. Maypi kayqa Punopi, es un ejemplo, wawqillaykuna, seguramente wakiqkunapis kayana pasakurqa, pero Punomanta kay willakuy chayamun. Tinsi riki nin ya unamanta 4 ya son otros 200 solcitos más. Ya unos 500 soles. Porque ¿cuántas horas son de trabajo? 7, 7 a 8, a 9, a 10, 11, 12, 1, son 5, 6 horas de trabajo. A ver, 7 a 8, 9, 10, 11, 12, 1, sí, son 6 horas de trabajo. 1, 2, 1, 2 a 3, 4, son 3 horas extra. Entonces, huk taxistapas perderunqa gasolinanta, yanqachu chay churmichakuspapas apapakun, manas ni kay taxistamanpas pagapunkuchu. Bueno, ya son eso, ya son ya algunas anécdotas responsabilidad de los chay contrataqninpa rikaman. Contrataqninpas huk toqchuy qullqinta gastayta munan kay taximan pagaypi. Imaynatay chaykunata coordinanku wawqillaykuna pallaykuna chay taxi apapakuqpaq paganankupaq kanchu presupuesto imaynaya chay kakunpas taxistapas kunan reclamakuchkan localnintas kutitikran. Pitaq chay contratawani ya chaymi mana pagapuwanchu waka localmanta astamurqani pagapuwanchu nispa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso aquí ha habido también subarriendo empresatas chay taxistakunata contrataykusqa y chay taxistakunañataq mana haypakunchu chay empresa hinaspan huk subcontrataykusqa. Ya manam este taxi haypawankuchu qamñay apapakunki nispa hukta contrataykun, ha habido hasta subarriendos de transporte. Kaynakunataqa manachusmi puntataqa rikurqanchikchu wawqillaykuna pallaykuna, kunan kay elecciones kachkan total pinqay wawqillaykuna pallaykuna, total pinqay. Ahí está otro también dice, funcionario de ONPE, kay San Juan Luriganchopi wischukurusqaku pusaq actata. San Juan Luriganchopi wawqillaykuna, entonces kay a nivel nacional kay problema wawqillaykuna pallaykuna. Porque sichum llapachallan kay problemata kay semanantin huñusqa ya tantos casos kay Icapi, tantos casos Ayacucho, tanto, uf. Porque sapa punchaw hukchata iskaychata kay casokunata rimachkanchik, porque según chayamusqanman hina. Kunan karay huk caso Arequipa, Arequipa, mana Arequipa sino San Juan Lurigancho, mama llama Arequipa nirunchikchus. San Juan Lurigancho incluso chayqa informeyuq kachkan chaqay hina funcionarios de la ONPE wischukururqanikum nispan kaqaya denunciakusqan kachkan, kaychap kachkan. Señor, según distribución, informe tal, asunto extravío de 8 actas electorales correspondientes a 2 mesas de sufragio número tal, número tal. Entonces, chay localman riq votaqkuna votonkuta clarota nin chay Beto Ortiz, ima nispa. Nuestros votos han votado a la basura, nispa wawqillaykuna pallaykuna. Y kay funcionariokuna riki contratasqaku igual chaqa según parte policial kachkanña riki parte policial kaypaqa del colegio Antenor Arrego, urbanización Zárate, Zárate lawpi San Juan Luriganchopi, chay Rimaq mayu chay anachallanpi chaymi chay Zárate. Entonces paquete lluqsisqa kay 13 de abril al 11 de la mañana con destino a OTP San Juan Lurigancho. Chay empleadokuna apachkarqaku, incluso rirqa chaypi representante jurado electoral especial, rirqa agente de la policía, pero igual achka richkaspapas wischukurusqaku, wawqi, qunqakurusqaku, mana yachakunchu maypi chay acta. Carropichu dejakururaku, tiyasqankupichu dejakurunku, no se sabe. ¿Ah? Y ahí está, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Ahí está, tiene su coordinador, Juan Alex Núñez Ortiz. Ahí tiene su responsable, Ángela Aliaga Silvera, coordinador de mesa del centro educativo. Paykuna chay wischukustin wawqillaykuna pallaykuna purisqaku localman chayachinkuchu. Entonces chaypiqa pikunapa chay botón ya chinkan wawqillaykuna yanqa botanku wischukusqa. Kaymanta imanintaq wawqillaykuna pallaykuna responsables de ONPE. Chay actakunaqa manam wischusqachu. Hinaspapas chaytaqa ñam yuparunikuña, manam chayqa perdinchu chay votoqa, chay votokunaqa ñam yupasqaña, pero un momentito, señores, no sé, engañawayninchiktachu munan, upapaqchu hapiwayninchikta munan. No sé, imaya chay pasakuchkan wawqillaykuna, panillaykuna. Acá kaypi nichkan, ONPE se manifiesta, dice que se olvidaron las cajas. Es un error involuntario, pero chay ñam yupasqaña kachkan, pero imaynataq chay sichum chay actakuna rikurichkan basurakunapi, callekunapi, no sé, maykunapiña kachkanpas. Hinaspaqa imaynama yupasqaqa karunqaqa. Ese está medio... Esa es mentira, ya wawqilla, ñuqamantaqa llullañam chayqa. Porque chay acta chay misamanta rispan chay local ONPEman chayanan, local ONPEpi kichaspanku chayta yupananku. Hinaspa sumananku votokunata riki tal partido, tal candidato ganaron, mana ganaron nisunchu, sino chay tal candidato tantos votos, tal candidato tantos votos, tal partido tantos votos, chayta anotananku. Hinaspaqa riki chaytaqa churananku, ñam kaytaqa anotarunchikña, ya kayta entregusunchik Jurado Nacional de Eleccionesman paykuna archivanankupaq nispamiki. Hinaptinqa chay yupasqachum chay basuraman kutirun? No creo, wawqillaykuna, pallaykuna, sichum chayna kaptinqa pima chay localmantañaqa chay actakunataqa hurquspaqa callekunamanqa churachkankuqa. Hukaqnin chay suwamuchkan chay ukumanta, local ONPE ukumanta otaq local jurado electoral especialmanta, o chay apasqankupi wischukustin purichkanku, o sea chay ONPEmantaña apanku riki jurado electoral especial, chay jurado nacional de elecciones chayman. Porque primero yuparunku ONPE riki yupay tukurun, hinaspa ya kay actataqa ya anotarunchikñam, apachisunchik jurado electoral especial, chay apasqankupiña kay pasakuchkan, pero igual chayna kaptinpas está medio raro, medio sospechoso. Porque imaynama actakunaq callekunapi basuraku, mana hukchallachu, hukchalla kanman, entonces ya seguramente es un caso, pues, pero hay cantidad de casos y a nivel nacional wawqillaykuna pallaykuna. Kay redes sociales pi denunciakuna kachkan diferentes lugares, manam huk hawachallamantachu, manam huk casollachu. Pero paykuna imanintaq chaymanta? Jefe de jurado de elecciones ninriki ONPEta manam fiscalizador ni policía karqachu chay callekunamanta huqaripi, nichkan callekunapi tarirqaku nispa kaqaya jefe de jurado nacional de elecciones pues nichkan. Kay Roberto Borneo payta riki ña fiscal tapuchkanña, hinaspa niykuwan fiscalman que ningún policía y fiscalizador del Jurado Nacional de Elecciones estuvo presente al momento de recoger material electoral encontrado en calle Surquillo. Mana karqachu, o sea, claro pues. Wakpis claro chay tariytapas riki chaytapas chay recogeqninkunataqa chay huchayuq chaypi dejachaykuspa riki suyachaykunmanku karqa hasta chay autoridadkuna rispa huqarimunankama, chaypis faltataq kachkan chay huqariqninkunapaq, piya chay Beto Ortizmanpas aparun huqariruspa, son varios casos wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kaypi nichkanña riki ya denuncia wawqillaykuna imaynama chay televisionkunapi rikurinqa chay documentokunaqa, un documento de muy muy importante wawqillaykuna pallaykuna. Botonchikta kunan kay ONPE wischukustin purin wawqillaykuna pallaykuna. Icha kikinkuchu a propósito wischuchkankupas. Según qayna punchaw hay un comentario, qayna punchaw comentario wawqillaykuna pallaykuna chayta ñawinchaykusunchik. Qayna punchaw programanchik justamente chaykunamanta rimarqanchikña. Y tenemos un comentario bastante ima niswantaq para pensar nisunchik wawqillaykuna pallaykuna. A ver, vamos a ver a ese comentario. Aquí está, aunque borrarusqakuñachu, hinallachus kachkas, a ver, kaypi kachkan kay comentario. Dice: Buenas noches, señor Tarcisio, hermano Tarcisio. Ojalá que no pase lo peor, porque que porque pase última hora a segunda vuelta, porque estos dos, Keiko y Porque, al parecer están planeando imponernos a pasar a segunda vuelta. Ahora los ciudadanos no estamos haciendo presión, sino así lo dejamos, pueden cambiar los votos, ya que ahora se dice que están empates entre Porky y JP. Otra cosa indignante es que hasta ahora no pueden sacar los resultados al 100%. Soy testigo ese mismo día de las elecciones de los jóvenes de la ONPE. Informaron mediante WhatsApp que ya reportaron casi todos los resultados. Esta demora al parecer es un juego, nos están trabajando psicológicamente, claro. Chaykunapas kachkanmanya, porque claro, ñama jura ONPE nichkanña y Jurado Nacional de Elecciones imaynanpim demorachkan kachkansi riki chay actas impugnados, chaypim chay demorachkan. Una cosa es actas impugnados. A propósito ya chayta impugnanku imapaq, ya chay local riki ganaron seguramente JP hinaptin riki Porquikuna mana munanchu riki ganananta, simplemente impugna, ¿no? Ese acta no vale, señor. Entonces, acta impugnadotaq chulla chullamanta revisakunqaku, chay quejakuna kachkan hinam chay sapa eleccionpi kay tayta Castillowanpas karqamiki cantidad de actas impugnados, incluso Vinchosmantapas, Paqchamantapas achka actakunata impugnarqaku, no sé, ima mesakuna, mesa tal, observado mesa tal, cantidad waranqantin kakurqa chay 2021 pues, observado, chaymi que ni tiempopas karqachu tayta Castillopaq chay cambio de gobiernonpaqpas, última hora hayka punchaw faltachkaptillanña declaraykurqa riki ganadorta, chayñamiki chay chayraq chay transferencia nisqankunata ruwanakunku a última hora. Chay impugnayqa riki, claro, partidukuna principalmente porque riki chay impugnachkan chay actakuna chaqay Cajamarcapipas hay cantidad de actas impugnadas. Imapaq chay impugnachkan? Justamente ama chaywan ganananpaqya, porque imataq pasakun, yuparunña riki, yuparunña chay actata, hinaspa nañataq riki Porquipa partidariunkunata riki Porquikuna niykaramun, Porquikuna niykusunchikña, manam chayqa valinchu, kayta tariruniku, así que tiene que ser anulado. Kaqlla anulachinku chay actata. Ña 1 puntuchapiña kachkan, ceroman kaqlla kutikuyku. Hayka kutitaq chay pasakun kay. Seguramente kay ONPE chay votokuna qhawaqkuna qhawankichik. Ahí está, kaypi kayta churaykamusaq. Kaypi kachkan, por ejemplo, 93.409% nichkan. A veces kaymi kutikuykun 398, chaynaman 409 ña kachkan, kalla 400 man kutikuykun, chayta achkatañan cuentata qukuni. Pero ñataq 10 piña kachkarqa, kunanqa kaqlla 8 pi rikurin, 5 pi kuti rikur, imayna nispa. Y achka kutita chayqa mana ñuqallachu cuentata qukuni, achkaña cuentata qukunku, imaynanpi chay kaqña kutikuykun, porque chay actata yuparunku, hinaptinmi que chay porque kaq kastakuna rin, no, ese acta no vale, impugnamos. Impugnasqataqa kaqlla riki kutiykachinku. Yupasqamantaña kaqlla kutiykachin, kay hasta kay yupaypas kutiykunña riki wawqillaykuna, ahí hasta Defensoría del Pueblo nichkan riki, imaynama chay rikurinqaqa chay actakunaqa callekunapi, huk localkunapi, hasta canal televisionkunaman apachkanku, eso está medio raro, medio sospechoso, así que kaypi ya respondichun ONPE nispa. Y sigue las denuncias wawqillaykuna paykuna. Ya aqaya huk responsable ina ONPEpi llamkaq gerente de gestión electoral pay renunciakurunña, chay primer día domingollataraqmi chayqa manaraq elección tukuchkaptin pasakurqa intervención riki chay mesakunata mana llapan instalasqankumanta chaypi renuncia karqa, del gerente gestión electoral hinatin kunanqa riki huk musuqtaña coordinador churaykun mayqiñam kachkasqa Gustavo Armando García Hidalgo wawqillaykuna panaykuna con resolución gerencial o jefatural, ahí está, ya tiene 62-2026, Jurado Nacional de Elecciones. Kay yupaypi kachkan actas impugnados, wawqilla, actas impugnados. Impugnado niyqa chayta riki manam chay acta valinchu niykunchkan ya. O manam chay actata valinchu nispa niykun hinaspaqa anulachin, anulachiypi, anulachiypi richkanku. A nivel nacional principalmente wawqillaykuna kay porque chayta ruwachimuchkan. Imapaq? Chaqaya ñamiki nisqaña kachkan. Estados Unidos mana munanchu kay izquierda otro Castillo ganananta, pero hina Castillopa kastantaqmari kunan ganachkan. Chay JP. ¿Por qué? Nichkan riki sichum chay ganarunqa izquierda Chinawan pasakunqa, Rusiawan pasakunqa, manaña kasuwasunñachu, mejor derecha ganachun porque o Keiko, no te controlasunchik desde Estados Unidosmanta nichkanku riki wawqillaykuna panaykuna. Este orden pues viene desde Estados Unidos, chaytaqa ña nikichikña desde el primer día wawqillaykuna panaykuna. ¿No? Hay trabajadorkunaqa riki simplemente un trabajadores chay orden cumpliqllami chaqaya iskay semana manaraq elección kachkaptin karqa denuncia, pitaq chay denunciar Antauro Humala wawqillaykuna panaykuna, hay una coordinación. Kaqay Keiko coordinarqa mana directamentechu Keiko coordinarqa presidente Chilewan, presidente Chileñataq coordinarqa chay María Corina Machado chay venezolanawan, chay venezolanañataq coordinarqa hina kikin tayta Trumpa runanwan chay Marco Rubiowan, secretario de Estado. ¿No? Igual tayta Porquipas disimula chaqaya mama Keiko hasta Jurado Nacional de Elecciones risqa upallalla. Imaynanpitaq chay coordinacionkuna, imaynanpitaq chayta mana willawanchikchu, ima ruraqtaq mama Keiko rirqa chay Jurado Nacional de Eleccionesta. Coordinar, señor, imatachiki tiantianakunku pakan pakanlla riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Pakan pakanlla chay tiantianachakunku riki wawqichallay panchallay hinaspa riki kaypi amam ganananta dejankichikchu kay partidota nispachik ninakunku, ya imaynatapas harkakusunchik nispachik tiantianakunku porque mana yachanchikchu prácticamente, claro, kaypiqa imatañapas siminkuman hinaswan ya kaytachiki ninakurqaku, waktachiki ninakurqaku nispa, pero manay chaychu razón wawqillaykuna pallaykuna munaswan ya riki paykunamanta, pero paykunaqa manaya chaytaqa willawasunchu. Ahora lo último, wawqillaykuna pallaykuna, no sé kay chiqapchakurunqachu imaynaya, como kay problema rikurikurun abandono de actas, callekunapi, basurakunapi, taxikunapi, incluso empresakunapis actakunaqa purikuchkan. ¿Ya? Incluso kachkan, ay kayninchikpas haya horami tukurusqa hinatin harawiman pasakuy. Como kay problema kachkan y kachkan promotores de anulación de elecciones. Chay tayta Escobita, Fernando Olivera, paymi chayta tanqachkan wawqillaykuna palaykuna. Documentota presentaykunkuña anulación de elecciones, ña Jurado Nacional de Elecciones pa makinpiña. Ahí está, documento. Jura, jefe de, este vamos a, atento, jefe de Jurado Nacional de Elecciones nichkan analizachkanchikmi kay propuesta de convocatoria a nuevas elecciones. Redes sociales pi yanqaña chaymanta publicación purikuchkan anulasqa kachun, anulasqa kachun, anulasqa kachun. Ñuqa partimanta kaymanta rimate estaría bien wawqillaykuna, porque sichum kay eleccionta anularunqaku hinaptinqa kaymi pasakunan. Kay actual kay campañapi kaqkuna Keikomanta qallaykuspa Keiko porque incluso Roberto Sánchez kay segundo lugarpi kaq pay y kay Ayacuchopi kay tantos ima niswantaq políticos campaña ruwaqkuna, incluso los ganadores ña nichkanchikña paymi ganaq hina kachkan riki o paymi ganarusqa riki senadorman rinqa, diputadoman rinqa, incluso paykuna manaña kay musuq eleccionesman hayaptinqa participanankuñachu, manaña wawqillaykuna pallaykuna, y me parecería bien. Empezando de Keiko dejan de participar. Entonces, llapachallan kay 37 partidos políticos chay participaqkuna manaña participananñachu. Pero kachkanmi que registropi, registro jurado nacional eleccionespi ña registrasqaña casi 15 o 16 o casi 20 nuevos partidos políticos. Paykunaña participanan chaypiqa, porque actualqa manañami que si mana lograchkankuchu, mana ganachkan y paykuna puchampi kay eleccionpis anulakuchkan, entonces me parecería bien wawqillaykuna pallaykuna, incluso ni JP ni participanmanñachu, ni Aliaga, ni Keiko, ni nadie más. De mi parte estaría bien, porque chaynapi quizás chay musuq runakunaña manaña kay político de siempre participanmanñachu. A excepción de Palita, Palita eso riki opción kanqa participananpaq, porque kunanmi que mana participanchu. Paykunaq chay primer proposicionllapimi que wichirunku. No tenga ya Pala sería el único que participa, riqsisqaqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero kaypi trampawas trampeawasuntaqchiki kay jurado nacional elecciones. Imaninqataq jurado nacional elecciones? Anulasunchikyá, a ver, todos los partidos bajan a foja cero y ya nuevamente presenten, nispa kaqlla Keikota permitenqaku, Porquita permite. Entonces, sichum chayna kanqa hinaptinqa, ¿para qué también nuevas elecciones? ¿No? Va a ser lo mismo, wawqillaykuna pallaykuna. Pero sichum niwasunchik ya kunan kay llapallan participaqkunaqa manañam participananñachu. Qipa listapi kachkanmi musuqkuna, cantidad wawqillaykuna, kunankama más de 60 partidos wawqillaykuna pallaykuna, partidos políticos registrados. A ver, Jurado Nacional de Elecciones, chayta qhawaykusunchik. Wawqillaykuna pallaykuna, a ver, vamos a ver cuántos partidos políticos hay hasta ahora. Ay, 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 ¿dónde está? ¿Dónde estás, Paloma? Registro de organizaciones políticas. Ahorita vamos a ingresar. Ahí mismo, inscritos. A ver, 8, 6, 6, 3, 5, 4. Chaynachanta ñupuchaykusunchik. Kaypi qhawasunchik chayta registro de organizaciones cantidad. Ahorita, ¿cuántos partidos tenemos? Ahorita 56 partidos políticos inscritos. 56, kay 56 manta haykataq participarqa. 27 partidos participarqa. Entonces, 27 partidos kay 56 manta participarqa wawqillaykuna palaykuna. Menos 37, man, 27, 37. Actualmente tenemos 19 partidos suficiente participanankupaq kay musuq elección 19 partidos suyakuchkan listo challaña participananpaq. Entonces paykunawanña kay participanan wawqillaykuna palaykuna, si no, ¿de qué sirve también pues si hinalla anularunqaku kay eleccionta, hinaptin hinalla kay Porky, Keiko chaykuna participatin, ¿de qué sirve wawqillaykuna? No tiene sentido. Chaynam kachkan, anulakurunqachu kay elección, imaynaya, imaynatataq pinsankichik wawqillaykuna, imaynatataq qamkuna ninkichik? Ñuqaq chaqay opinionniyta churaykamuniña. Jurado Nacional de Elecciones evaluachkan, ONPE imaninqaya, munaysapakuna imaninqaya, munaysapakunapa atininta, porque Fujimori mandachakuchkan riki desde Congresomanta, pay imaninqaya, patrón Estados Unidos imaninqaya, allinmi ninqachu, Keiko aceptarunqachu, si viene todo un lío, wawqillaykuna palaykuna. Bueno, ya son 9:40 de la noche, kay elección kasqanrayku llumpay demorachkanchik kay willakuyninchikkunata wawqikuna panikuna. Hinama hinama allinma chay demorachaykuspa riki rimachakuchkanchik kay asuntomanta, casi una hora y media de programación diaria. Chayna churachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Bien, kaykamallaña, kaykamallaña, ya nos vamos, ya nos vamos, amaña aburrikuychikñachu wawqillaykuna pallaykuna. Podría ser que se vengan nuevas elecciones. ¿Quién sabe? Todo puede pasar en Perú. Tukuykuña, Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.